Anak mo. Nakamaya pa. Nakamahibit na si Baby Jace. Monster. Love mo si Baby Jace? Dig nga. Patingin nga. Kung love mo si Baby Jace. Naka po. Love na love. Kawawa naman si Baby Jace. Uy. Teka. Uy, anong ginagawa mo? Nilawayan mo na naman. Hoy. Psst. Memat. Nay. Nagigil na naman si Kuya Mat. Hoy. Nakaw, tiger. Baby Jace, suko! Nakatingin kay Kuya Mat na makulit. Nay! Natama si Baby Jace. Baby Jace! Baby! Cute. Napaka-cute naman ng baby. Stop! Kuya Mat, stop! Patingin! Baby Jace. Nakaw.